ko ka'ariápe ñañeime jeýma ñañamindu'umi hag̃ua ko Ñandejára ñe'ẽ porãite. Ko capítulo 7, versículo 44 al 46 del Evangelio de Lucas omombe'u ñandéve la Jesús mba'éichapa de alguna manera Omongaju'imi ja'eporãsérõ g̃uarã la Simón el fariseo. He'i ñandéve péicha, Aipórõ oma'ẽvo pe kuña rehe, Jesús he'i Simónpe. Mba'e he'i Jesús ko'ág̃a Simónpe? Rehechápa ko kuña? Aikékuri nde rógape ha nereme'ẽi chéve y ajepyhéi hag̃ua. Ko kuña katu oja ojohéi chéve che py hesaýpe ha omokã jey iñakãranguépe. Nde nacheretũi che momaiteívo, ha'e katu aike guive ohetũ ha ohetũ che py mokõive. Nereñemoĩri, neremoĩri chéve, neremoĩri chéve che akã rehe mba'yrãkua porã. Ha'e katu oñohẽ mba'e ryakuã porã che py rehe. Ko'ápe Jesús he'i chupe, Ndéngo la cheinvita va'ekue la nde rógape. Ha chéngo ag̃uahẽ la nde rógape ha nde neremoĩ chéve ajepyheimi hag̃ua. Jesús oñe'ẽ ko'ápe hína de la cortesía. Oñe'ẽ hína ko'ápe mba'éichapa jarresivi arã la ñande visita la ñande rógape, ñañatende porã arã hese. Simón hesarái umíva umi responsabilidágui. Ha ko'ápe ko kuña hekovai asyete ha'e oñepyrũ ombojepyhéi Jesúspe la, la Jesús py hesaýpe, ha omokã iñakãranguépe. Ha he'ive chupe Jesús. Ha'e katu inclusive he'i, oñuhẽ che py rehe perfume ha nde nderejapói mba'evete. Ko'ápe ojapo Jesús peteĩ comparación la ñande ñarrekonoséramo realmente la ñande reko ky'aha ha ñañembojáramo Jesús rendápe, ha'e oaceptapaitéta todo sacrificio ijapóva hayhupápe. Ha'e ohechukasénte hína Simónpe, ndaha'éi oguenohẽva chupe en cara, sino ohechukasénte chupe hína que pe kuña de alguna manera aunque era muy pecadora, ha'e oñatende porãiteiha Jesúsre. Ha la mborayhu ojechukávo ñandéve niko péva ko mborayhu mante ñarresponde. Ha péva la ojapo va'ekue Jesús, oacepta ko mujer pecadórape. Oacepta avei pe Simónpe, solo que omyesakã Simónpe anítei nde remaña la ótro ojapóva hendapegua'ỹvaicha ndéve, emañánte ndejehe. Ha nde ha chéko péva ndejapóva che angirũ. A veces jahecha pya'eterei la ótro defecto ha nañamañái ñandejehe. Ñañeha'ãkena ñaaprende ko'ã lección ani hag̃ua ñande ave jarrepetítei, ikatu hag̃uáicha jaiko he'aháicha jepe ñande py'arorýpe ha py'aguapýpe. Ñandejára tanderovasa ko ára. Ko marandu kóva og̃uahẽ ndéve Radio Nuevo Tiempo rupi, reikuaave hag̃ua Ñandejára rembiapoukapy romog̃uahẽse ndéve nde rógape mbo'epy iporãitereíva ha nderehepymo'ãi hese mba'evete. Ehai oréve ore WhatsApp-pe, más 595 971 430 222. Ñandejára tanemoingo py'aguapýpe.